Tuni hi Ngamneo Bible Graduation alolhinna ka u tenin Motbung khopi ahi. Amani chenna muna nehkhomna eineipi diu hin, hiche amani in ahin. In jong akisa chai bep hin, tua veranda sese jong. Kei khutsuh hin, nal, nal hinam. Floor ho jong kana sep het thah lele, kisuthem lou lai na. Lang hat chak sa, tua hi program kipan ahitai. Bible simna alolhin theina dingin, maicham simna ka teng le, ka pan ani kha teng le, maicham thil su teng ko, Bible na teng. Houlim nom, houlim nom. Nu le pa, cha le tu kikah lah hijongle, nei ngailutna asang e ti hi. Chomlam tah, chomlam tah gasei lou hin. Seikhel u ga um ahile, kai ni ngaidam tin. Houlim thei chan houlim u tin. Phat jong chu, ila, kimse in seitan, maicham phan so, chin so le, taona mo, tao jona chu ama, ka pa ni chai tan, chai tan. Chan dinga jong, nom tia jong kigel thei lou, ajeh chu khan tia, mihem in thil tampi hi, ngaito jongle, insung chule, khosung mo, jongle gamsung vet a hin, thil dang dang, thil le boina tampi aum in, in lam jong hi, hung lou dinga jong kigo. Sam langa hi, ka loi ho in hung kana hin, chomkhat um ding tia ka kigo a hin. Alam lam Pathen in ahin go in, langa in lam kihung doh thei in. Chubanin, hilanga, ka u teni ni hin, nangin, nei kipapi na hon, hitia. In lam in hung thei hon te hin jong chu. Hilai a, nangin min ko uva, min ko uva, ahin, alhingset in, chule, i gel phah lou be lam jong ahin, ajeh chu, itia hi, maicham simkhom in tin, chule, maicham nei simpeh in te ti jong hi, kei chun, kana gel lou hi. Ajeh chu ipi ham tia le, insung dinmun jong vetna hile chule, koi koi hi a, insung ho vetna hile, boina, hi, aum in, chule sum le pai lam tia, ama hahsa nei tamtah hi, insung. Tuni nehkhomna hi, asa bongsa, vohsa, kikim jenge kaden. Tuni a hi, kanehkhom diu hita e. Tam thu thei val chu. Aneo ho. Bongsa jong hi na. Chule hi boisi hin. Ama hi tuni bu ahin phuh dan hi. Kamlen ha ne o. Bu ne tau te, bu ne tau te. Ti hi ama hi. Facebook a hin ha upload ti lo hun le pe lo. Ka men na bong bong. Nga ve tang ka la ji la ka men. Chi choi lo hin ka ti hi lo. Nga sa ne dan hi ka men. Tuni neh khom pet hin. Hey boy, she is on the stage. Hey boys teni hin. An va dei chin. Ni lo lo tang boy, bongsa ni tang. Cho cho na du nam. Ipi san ni ham. Oh. Asa min ni het lo. Bongsa ham, asa ham. E, na nga vang chu nga di dan. Ka ve le khet. Ka milin vang cha khot lam loi loi yang. As, mel si be se ka kung as, nga sa khat hung chom. Upload kin wa tha len sa lang. Tha len sa lang. Upload sa na me. Iti bu ni a tho tam. A me sa khat ga a thama le ka kung a hung chom lut an se. Fit khat langa kikai. A pal be se ya. Iti bu ni a tho a. A bu jong hung chom doh e. La la le pi men ni ham nga ham. A sa. A sa. Vo nga la. Kimbol hing dinga khu Samuel khu apu te la neo pen hung hi de dan he. Kaimlen sa chom the hi ang. A than bol ke like ka bol ke. Tia hu sa ni ni a. A sa chu, a sa ni chu a sa hi a. Hung ken bong sa ka ni a, a sa chu hung chom a kilometer 1. Kei kong a hung chu chu pu lai. Mial si mong mong sa chop thi lam ka he khai he. Jong chu sa phe ga kin he chu. Mother's Day gift a sa ni khom na o. A chu tiang le tuni a hin. Chi hi ngam neo. Ama hi Bible sim. I chan ye na sim tau ngam in hau. MD. MD fa an chai ta ye, MD chong chu phat lu na lut. A chu tiang le a school va sang pen a hung kin hin tuni a hi ko ten in, ko mang to ko kim si. Ama hi lo pi hi ngam neo hi a chu tiang le. Tuni an bol te ni hi. Chi ko ngam neo dinga u lin pen ti di dan hin tin. A ji chu ga het thei dinga khan sei he. Chi le mang. Chi loi pa na. Mani hi kithu hona kipapi na. Chi le chan hon Kim Sarang tiu na. Amaho hi hung kithu va tuni a hi ni khom na hi an gun hin kipapi na le lopna. Aban jong sim be ding hi na, aban a ding a hi insung mi hi kigu kit dan hi. Tu chunga hi MD an chai be he. Tina an kam jong sila ne thi tai. Insung mi neh khomna chu a tutu hin akichai tan. Anin nalai a um nalai in. Atamjo hi kava tauvin. Agam hi nomlou hai mo. Tuni Mother's Day ahi tilhona hi, phat ong ti didan hitan, insung miten phat ong, akitoh lai khat kan vet uva tuni ahi. Mun khat na kakikhop khom uva neh khom na hi kan nei u hi. Mun hi Motbung Vengthah ahin na, Vengthah ti chu aveng min hi umlou lai ti didan hitan tin. Hilang, noi lang sang hi, hilang ha. Luang sanggol ti di dan tan tin. Lang side hi Sekmai lang hi Kangpokpi lang side hin. Agam jong chu anop a nom e. Lang hi in mun khat vang kichoh thei le vang. Anop di dan dan. Tua jong hi in asa sa jeng. Gam kichin lang hi tan na.